«Фауст» — тайӧ ӧтпырйӧ легенда да трагедия. Выль постановка лоас ӧнія кадлы лӧсяланаӧн. Режиссёр-постановщик Илья Можайский вуджӧдіс лоӧмторсӧ талунъя лунӧ. Очень много будет видео, контент очень богатый. Лоас уна видео. Миян выль том художник, ныв зэв енбиа, вӧчис уна тор, мед вӧлі интереснӧйджык. Вит проектор отсӧгӧн кутам югзьӧдны номеръяс, мича костюмъяс, дзик збыль лоас ставыс выль нога. Сыктывкарса тулыс подулын петкӧдласны и Россияса, и став мирса премьераяс. Видзӧдысьясӧс виччысьӧ «Крик» балет. Медшӧр партияяс йӧктӧны Станиславский да Немирович-Данченко театрысь артистъяс. Еще, наверное, одной особенностью можно назвать очень большое и роскошное представительство наших гостей, уважаемых и знаменитых солистов ведущих театров страны. Лоас уна гӧсьт, уна нималана солист. Кодкӧ воліс нин миян ордӧ, а кодкӧ медводдзаысь петас миян сцена вылӧ. Медводдзаысь Сыктывкарса тулысын кутасны уджавны куим воысь дирижёр. У нас приедет Константин Фатанец, будет дирижировать спектакль «Дон Кихот», балет. Константин Фатанец дирижируйтны кутас «Дон Кихот». Сійӧ оперетта театрын уджалӧ. Нӧшта воас Дашев Станиславский театрысь, сыкӧд и Шабуров, Ростовса симфоническӧй оркестрысь дирижёр. И ми талы зэв радӧсь. Виччысьӧ видзӧдысьясӧс и «Снежная королева» балет, и «Секрет Полишинеля» постановка. Тайӧ сезонын спектакльсӧ унаӧн нин аддзылісны, но окотитысьыс донъявны мирса премьера век на уна. И помасяс фестиваль ыджыд гала-концертӧн. Татьяна Супряткина, Алёна Ладыгина, Дарья Вологжанина, Иван Богомолов, «Юрган» телеканал.